Janglo, blas ar fyw. Mae Janglo yn gêm sy'n helpu plant i fagu hunanhyder drwy roi cyfle i siarad a deall teimladau ac emosiynau. Mae Janglo wedi anelu at ymateb i gamau cynnydd dechreuol y cwricwlwm newydd i Gymru. Dyma ddrws i drafodaeth. Dydy Janglo ddim yn cynnwys elfennau cystadleuol. Mae'n gyfle i ymateb i gwestiynau fel sut fyddwn ni'n teimlo, neu sut fyddwn ni'n ymateb, neu beth os. Gallwch chwarae'r gêm mewn grwpiau bychan neu mewn grwpiau sy'n cynnwys dosbarth cyfan. Mae'r gêm yn addas ar gyfer lleoliadau fel ysgolion neu mewn unrhyw leoliad sydd am drafod teimladau ac emosiynau. Mae Janglo yn ymateb i ddibenion y cwricwlwm newydd i Gymru. Mae hefyd yn ymateb i feysydd dysgu a phrofiad iechyd a lles a llythrennedd a chyfathrebu. Mae'r gêm hefyd ar gael yn Saesneg dan y teitl Let's Talk. Ewch i atebol.com.